Lua afe se fulmariva le whainga malanga Samoa, mai lava I lona amatanga se I o mai I le nei tūla. E ese le luangala lor tato folonga, mai lava lona amatanga o lunga social media, o le tūlanga na iai, tūlanga fo I o le kabineta, la wafionga le pale mia, faamalolosi folau, malolo taitai no le tato. Wa tulu faamalolosi fo I taitai, o e kalesia, ia muso sisi afai o e taitai, faatalofa faamalo atu, malo le fo I nei tausanga. O le nei fiafio le apatino, ia le nei tamai clip mo a ingo I latou na afia le misela, ai maise I latou, whapena le mo se avanoa, whai kirisi masi whatasi mai latou e na pele a te uto nisi o le fanau, ua tō e sea, ia I le sawafo I o le misela o ia I le temi. Nei lea ua, ma whatasi foi, ia ma le afionga le asio sio whasina, lo le uso ni, ni ia fiafi, a peo suina se pese, e mo moli to ia lo faangole Kevin Life Ministry faamalosi awe foi ya te otu umalavo lo fa peoni se tato o tudu I le nei fo I tu la manuia lo fa fonga Samoa Tu I Luga Ele ngalo tiny faingata Tu mau belo ngangana Fausia belo va Faamalosi Mana tua beaso namua Faalo itanata matutua Faamai oile atua Hawalava ete fo itua Alofaaga Samoa Tu I foi mai Tu I Luga Ilo malosi Awa ete fefe Ole Atua puipui oe Iesu leoleo mamoe Faamalosi Tu I Luga ilo malosi Ole Atua puipui oe Iesu leoleo mamoe Faamalosi This is the story of my warrior people This is a story of all Polynesia, yes, where the warriors ruled away, born as warriors and died as kings. Samoa, Samoa, Samoa. I wanna thank you, Lord. I wanna thank you for my freedom. I give thanks for a certain destiny 'cause you fought